la seta ericchi è tutto tuo questo è rosso è rosso sì faccia lei faccia lei allora la seta ericchi è riuscita Vai, vai, vai Vai, vai, vai Eh beh Non vale però Prena Eh è duro recuperarlo qua Dai Dai che ci siamo Sì Sì Oppa Buono buono tieni tieni Salto salto Ricordatelo Più lento ma falli Sì Oppa Saltino Saltino Vai che perdi velocità dai Vai Piano Via dentro Di nuovo Salto Sì Comodo per la curva Sì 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 Taglia taglia Ricchi taglia No buono no lento lento Anticipa cazzo Pininare Avicare T listings Sì Niew Angli Un più alto prima più alto vai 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 quando avviene fai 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 bella Ricky, grande, un po' meno qua molla, molla sti freni bella questa un po' meno Grazie a tutti Quanto che mi paghi questo video? Grazie a tutti